Gallywood Sport enye ahadzraƒe ɖe yi ke ne le Saptɔnu Ametie nutom le Debla Junction. Teƒe yi ke mí Eʋenyigba TV nyadzɔdɔwɔƒee míle. Ke le fifi le eƒe akpa dzia, dɔwɔƒee me míle kple so míakɔ nyadzo yi ke va ka mí si le eʋegbe me. Akɔ ada ɖe dzavalã dzi ne mi la dome kpakple Nusilis Eʋe English Dictionary dɔwɔƒee yi ke etrɔ asi le yevugbe nyadzɔ ŋuti le eʋegbe me nenema ke hã ʋegbe nyagbɔ ŋuti le yevugbe me. Nye ŋkɔe nye Peter Nate Agbeyome. Ke le egbe ƒe nyadzɔ ƒe akpa dzia, mía anɔ nyadzɔdɔwɔƒe yi ke ne ele Elmina nutoa me. Nutsotsowo ɖe dzesi be Elmina Base Benya FM yi ke nye dɔwɔƒe yi ke ne le nuto ma mea, enye nu yi ke amanyamanya aɖewo ge ɖe nyadzɔdɔwɔƒe yi ke nu va gbe kɔ ƒu anyi. Ke nutsotsowo ɖe dzesi be nunɔamesi geɖewo yi ke ne nyadzɔdɔwɔƒe yia, amanyamanyawo dze agba yi ke wo egblẽ nenem ƒe nunɔamesi mawo katã yi ke wozãna kɔ yina ɖe yame. Ke nutsotsowo hã ɖe dzesi be ame yi ke ne enɔ yame alo Nyadzɔdɔwɔla yi ke nenɔ yame yi ke nye broadcaster le ɣemaɣi ma, wote ŋu do asi ɖa nɛ ƒe ame ye gbɔ. Ke le mevevɔɖiwo ƒe nya na wodze agba yi ke wo ege ɖe studio le yi ke me wɔna le edzi yim yi ke wonɔ nu ƒom kɔ ku ɖe tɔƒogbledede wɔnawo kakple Premium Fuel mɔmemiamaʋa wɔnawo ŋuti le nutoa me. Ke ŋutsuwo ɖe dzesii be le Fishing and Premium Spirit Distribution ƒe ɖoɖoe katã ne le edzi le yame ye wɔe be amanyamanyawo dze agba yi ke woge ɖe nyadzɔdɔwɔƒea le yi ke me Edɔwɔnawo le edzi yim. Le eyi ke me nyadzɔdɔwɔƒea nɔ nu ƒom kɔ ku ɖe ale yi ke womana mɔ mie le dɔwɔlawo dome yi ke teƒe aɖewoa, fitifiti alo masɔmasɔ nye nu yi ke edona mo ɖa yi ke fia be akɔnta dedietɔ mete ŋu dona mo ɖa kɔ tso mɔ mie mama ƒe akpa dzi o. Ke le radio station ƒe nya nua, yame yi ke wo ege le yame le eyi ke me dɔwɔnawo mete le edzi yim kɔ tso Aƒetɔ Eric Blessing Esion yi ke nyadzɔdɔwɔla yi ke ne enɔ ɣemaɣi me le eyame. Ke ŋutsuwo ɖe dzesii be, Aƒetɔe enye ame yi ke ɖi kɔ gblɔ be yexɔ nutsotso be ame yawo wonye mɔdɔdɔ kɔ tso mɔmefia yi ke nye Aƒetɔ Ebo Appiah ƒe dɔwɔƒe yi ke wova ge ɖe nenem ƒe dɔwɔƒe ye ke nye dzɔdɔwɔla yi ke nye Eric Blessing. Eɖe dzesii be yewokɔ nutsotso kɔkɔ ne kpovitɔ yi ke ne wole titina nutome yi ke madidi wodze nugɔmekuku wɔna wo me. Ke le wɔna ye mea, míate ŋu aɖee akɔ agblɔ ne mi le Ʋenyigba TV nyanyɔdɔwɔƒea gbɔ be, Ame yi ke nye mɔmefia ne nutɔ yi ke nye Aƒetɔ Ebo Appiah, eɖee kɔ gblɔ be, Nene ƒe nyatsɔɖeameŋuwo katã wotsɔ le ye ŋuti be nene ƒe ame yi ke nova gblẽ nyadzɔdɔwɔƒea kɔ da ɖe anyia, wotso ye gbɔ nene ƒe ɖoɖo ma mele eme o. Ke le Aƒetɔ Appiah ƒe nya nua, eɖee kɔ gblɔ be yele mɔ kpɔm ne kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea kple su woate ŋu age ɖe nene ƒe enya yawo me nyuie yi ke woatsɔ metsonu alo nugɔmekuku dedietɔ akɔkɔ ava na Ghana dukɔmeviwo. Ke le wɔna ye ma, Ghana Journalists Association yi ke nye GJA dɔwɔƒe yi ke nye nyadzɔdɔwɔlawo katã ƒe habɔbɔ le Ghana dukɔ ma, wonye ame yi ke wo ebia kple susu be le ɖoɖo ye katã kpakple ame yiwo katã ne ekpɔ gome le nyadzɔdɔwɔƒe gbagba ƒe akpa dzia, woahe wo kpakple ese yi ke nenye be ese kukɔ ne woa, woakɔ wo ade mɔ. Ke ame yi ke nye zimenɔla ne nyadzɔdɔwɔlawo katã le Ghana dukɔ me yi ke nye Aƒetɔ Afual Moni, enye ame yi ke ɖi kɔ gblɔ be edze be woawɔ nugɔmekuku atre aɖe yi ke nye thorough investigation kɔ ku ɖe nudzɔdzɔ ƒe wɔna ŋuti yi ke woatsɔ perpetrators-wo katã alo hlɔ̃donuyewɔlawoa woatsɔ ava agbalẽ gbɔ yi ke ana be wòanye kpɔɖeŋu ne wɔna ye ke le ɖoɖo ye mea. National Democratic Congress, NDC, dunyɔhabɔbɔ le Komenda Edina Eguafo Ebrem constituency yi ke ne le titina nutoa me. Wonye ame yi ke wo eƒo nu kɔ tɔ nenem ƒe Brenya Ephraim gbagba kɔkɔ ada ɖe anyi yi ke woɖi kɔ gblɔ be nenem ƒe afɔɖeɖe ma menye nu yi ke edze be wò ado mo ɖa le ɣeyiɣi me o. Ke le wɔna ye ma, ɖe dzesi be Government of Ghana alo dukɔ ƒe dɔwɔƒe yi ke ne ekpɔna nya nuɖenyawo dzi le Ghana dukɔ ma, wonye ame yi ke wova ƒo nu yi ke woɖi kɔ gblɔ be ku ɖe attack alo ale yi ke ne amewo ge ɖe dɔwɔƒe yi ke wova gba dɔwɔƒea kɔ da ɖe anyi tsafutsafuaa, menye nu yi ke wo edze ese le Ghana dukɔ me o. Ke le dɔwɔƒea ƒe nya nua, alo Ministry of Information nye dɔwɔƒe yi ke kpɔna nya nuɖenyawo dzi le Ghana dukɔ ma, woɖee kɔ gblɔ be, Ku le nenem ƒe afɔɖeɖe wɔna yawo ŋuti, edze be wòatsi alo medze be wòate ŋu ayi dzi le Ghana dukɔ me le eyi ke me nutsotso geɖewo do kɔ ku ɖe ale yi ke nyadzɔdɔwɔƒewo le fu kpem le Ghana dukɔ me ŋuti. Ke le dɔwɔƒea ƒe nya nua, enye ame yi ke ɖe dzesii be ne elé ŋku ɖe ale yi ke ne wowɔ funyafunya dɔwɔlawo le teƒe ma, enye nu yi ke me edze be woawɔ afɔɖeɖe ma o. Ke ɖee kɔ gblɔ be abe ame ɖeka kpakple habɔbɔ enea, Le Ghana dukɔa me, nenye be èkpɔe ɖe dzesii be nyadzɔdɔwɔƒe aɖe egblɔ nane ƒe nya aɖe kɔ tso ŋutiwò alo eƒo nu vɔ̃ɖi kɔ tso ŋutiwòa, ele be nàɖe asi agbalẽ gɔme akɔ na nyadzɔdɔwɔƒea be o, yese nane ƒe nya ye le woƒe radio alo nukpɔmɔ̃ wɔnawo dzi yi ke yedi be ne woawɔ enukɔkɔ ne ye. Ke le wɔna ye mea, woate ŋu ayi ɖe ʋɔnu le eyi ke me Ghana's 1992 Constitution alo. Dulisia yi ke nɔ Ghana dukɔ kplɔma, eda megbe na mi be míate ŋu akɔ afɔ ɖe akɔkɔ ge ɖe ʋɔnu. Ke le Ministry of Information ƒe nya nua, woɖee kɔ gblɔ be kuleɖuɖu yeƒe akpa dzia menye nu yi ke edo mo ɖa kɔ tso nenem ƒe afɔɖeɖe ye me o. Ke le dɔwɔƒea ƒe nya nu kokokoa, woɖee kɔ gblɔ be National Media Commission yi ke nye NMC dɔwɔƒea yi ke nye nyadzɔdɔwɔlawo katã ƒe habɔbɔ le Ghana dukɔ mea, wonye ame yi ke wòdze be woakɔ nenem ƒe nutsotso akɔkɔ ana yi ke wo hã woage ɖe nugɔmekuku wɔnawo me nenye be le akpa evea kpɔtsɔtsɔ aɖe va ke woaɖo aɖaŋu le ɖoɖo ma dzi. Ke le Ghana dukɔ mea, ɖe dzesi be le yi ke me nutsotso wɔnawo do mo ɖa kɔ ku ɖe ale yi ke dukɔ ƒe nyadzɔdzɔ wɔnawo le edzi yim le dukɔ me godoo yi ke nye Press Index Figure yi ke ne woɖe kɔ do le eƒe akpe 2022 ye mea, enye nu yi ke tutu Ghana tso ɖoƒe 30 ɖe asi ne ɖoƒe 70 yi ke nye The 2022 Index show Ghana working 60 after placing 13 in 2022. Ke tsotso ɖe yesi be le wɔna ye ma wote lé ŋku ɖe ale yi ke ne wo ewɔna funyafunya Ghana dukɔmeviwo ke le ƒe 70 sɔŋ ƒe mɔzɔzɔ ma akpa ɖe dzesi be mitso le ɖoƒe 69 ɖe asi ne 65 le ƒe 2003 kpakple ƒe 2022 ye me. Ke le wɔna ye ƒe akpa dzia enye nu yi ke ɖiɖi Ghana dukɔ va mamala alafa dzi 74 mama 68 yi ke nye 78.67% yi ke nye nu yi ke eɖiɖi mi le ɣeyiɣi yewo me. Ta ɖe sia ɖe yi ke ne ado kɔ tso nugɔmekuku wɔnawo ƒe akpa dzi le Ghana Police Service kpakple dɔwɔƒe yi ke ne ele nuƒonyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔ mea, mía akpɔtɔ akɔe ada ɖe yaƒe dzi ne mi kɔ ku ɖe nyadzɔdɔwɔlawo ƒe dɔwɔnawo ŋuti le Ghana dukɔ me godoo. Ke míaƒe nukpɔlawo ge yi mɔ ɖe ge míatsɔ míaƒe nyadzɔkɔ se ɖa le egbe ŋkeke dzi le Ghallywood Sport dɔwɔƒe kpakple English Dictionary dɔwɔƒe yi ke nye Nusinis Ebe English Dictionary wɔna wo me le egbe ŋkekea dzi.